Seta nangli pen neli kavedet atum ke pine rengdun mene pu la lakh isi lakh hini a-contract choklem dunpo, nane self help group along suri phokep phokep bak choram dampo. Aphi nangchipipeji ningkan hini kethom ako self help group along la nimarli atum aphan ehem kapabang tot, nangkapachehang tot pu mo aphi kelongji abangke aphrang ta chitu chudor ke ali abangke aphi lam. Arni ke berarti lapta bisari mul, laso abang nila lapta bisari multa kelo pu laso isi alam se do. Ali kiri mar aphi ki ave sudah. Ilitum aphan nangpinchong. Leader amin amonit lo pulo tangte to nangli jun paphrang tha to nangli kangki chitin de tha. Mo ahin tu kote neli aphan nangsi. Lasi matha nai ke. Hala aphansi leader pu. Labang sini de neli. Lasi laphansi rat aphan kachinghon thek amonit pu puji. Non abang kali detlo, ne ingkrang detlang. Ne amam manang long detlang. Ne mo ki iksi ki un-elo, kejang ki un-elo, pulote to, atum ta bo. Lasi adu lo, hala abang, lake leader kali detlo. Lahelo, kona amonit atum aphan ilitum jongsi rat pen chinde ke, pulote lake choksi lo lake. Halaso tharve kethor alam ta ningjelo. Lasi itum chonghong dong lang moning ke dok-ikpo, moning ke dok-ikpo, dokdetlo lake. Arong kethor dak lo. Arong kethor dak lo, dokdetlo lake. Jongsi le chonghong hala dak, hala arong arum along kuju dang dang ma sini thok dang dur kita dokdetlo lake. Lake thor dakpo lake. La chocolate ta cheron lo ilitum. Hala a-chocolate kevan abang, bang pharo hini aphan chocolate itum chevanlo, bisar alap vanlo pulo tangte, bang pharo hini aphansi chetang chot pulo. Seta ha konat ne a Bihar pen menmen dak bang pharo pharo thokpak pulo tangte lake chetang ke loge mati. Lalo kesung abangke. Ilitum kecholong nangji, kechedorve nangji a-an, ahan si non ke ha ilitum angtan pen chophabom chohangbom ingpu ang ke mati. Daksi, boreng abasa ta nangklemdun varetlo, beha bepar ta klem varetlo, nangklemdun varet pu abang kali, ake-ong ke latum si cherai. Diphu ahithi le damnon, Vothatlangso ahithi le damnon, ha Howraghat le damnon, ha Dongmukak le damnon, ha lapu Inghan adong Bokajan pu abang thu ke lake lithupik hangjang lo lake, lake Karbi Anglong ma dak ho, pusi nangli charju thup oda abda bun nute. Pulo tangte, itum, ilitum king pen achar jarji abang ke lahelo, beha bepar lapen boreng abasai lason nile lokpet lo ke abidar lo kente. Lasi kesung ibarat lo mati ilitum. Lasi ilitum anvan ke, kechonai anvan ke ha komat aphan itum chehodai kong lo. La ethe lo. Lapen theni. Theni abang lalo ilitum kecholong nangji anvan kapahi, la kedotang ana anvan along abang ta hala bang pho throk chiki bisi amonit atum abang si cherai thulun. Hala dak abang lo. Komatlo cherai lun ke neli non ajirmi dampo. Tuliram Ronghang ke hai som som. Non pini arni abang ke ar-e ari, arvi ari pen le phim seta arnisi ilitum ke sani sam thom si cho alang ke san ke le chopa igun ilo ke mati. Seta halabangso amonit si non pini arni Karbi Anglong along ke kuti thomkep, kuti pharo a-contract ta lasi kemi. Kavedet atum kachingthur thelang atum aphan pinon te pi pulo alangli non cherai bom lang ke. Neli kachini kejoi ke iphan than thulipo. Hala Birla pen ha Rongplimplam kilometer 16 labangso tovar along kuti thomkep atangka pen tovar akelam aphan atangka vanlo. Laso adim along abang ke pini ason work order longlo, work order puke nanglitum keklem kedam chengmelo pu laso aho abang kelong, order kelong ni pen ni throksi angbong tangdet. Kilometer 16. Neli jo laso video along thanlo mati. Laso tovar amen iri pulote lake ni throksi tovar pusi iri nangji. Kilometer 16. Lasi itum haso dak pulo, lake dak India kali America sorkar petang ne lang bo lan ke pu. Ahok tara la mangke non non klang lo, hurchu pulo ke mati. Hala Congress a MP Gaurav Gogoi ta hala Amit Shah aphan non lo ke tok theklonglo mati. Ahok tara la mangke ansi pherangke atum arjulo, laso kachethakdun abang ke kali kali lake Hala work order longle aphrang ta klembomlo le pu chethakdun. Tangte neli karjuthuji abangke work order longlelang, klemnon pu a-order pipelang pute kosonsi kechengdetlo te. Lata karjuthu nangkok lipo, chonghu ta thekthe. Alam abangke klangthu-ang. Kere aphar ha chak aklong ichar suet. Ahok ta abang lahelo. Lasi a-work order longle aphrang ta cheng-etlo pulo tangte kacharju nang alam abangke lahelo. Lake Karbi Anglong arlo kuti 30, kuti 50, kuti 100 a-contract nanglelo pulote jok tang cherai dodi nesi klemjipo apot abang lo ke. Di, pupe te work order longle aphrang ke klemdamdet pulo tangte ante mo ke nesi laso contract longdetji pu kosonsi puthekpo ante. Hala dak kilometer 6 klem-et amar a-contract komatne longrong pulote. Komatlo klemhaipo ke, son mane klemhai abang do ma. Neli ta haihe dei lake. Alam abangke lahelo, dak contract nangkelelo te nesi klempo lake, jok tang cherai dodi lo. Kache Enterprise. Lahelo. Lasi non halason amonit atumsi non cherai krim, cherai krim. Anke non ke kaphere me alam abangke pilo, lo charli peme peme atum ha Guwahati rongsopi, ha Nagaon rongsopi along thek muchotlo, re muchotlo, ilitum angbong pen acholo pu amonit atumsi non ke aphi thok un thutoi. Lake kanghu aphan hor kipidunlo. Ilitum ahem asomar komatne aphan ingtondun terma me-olo pu pu kipu ateng lo ke. Hala kachonghu amonit aphansi non abangke ilitum apedun toi. Chonghubomlo lake, me-o jitin kokpo ke the. Me chonghubom ta ningphi nangdunbomlang pute ne me-o jitin kokpo. Klembomlo non. Dak helo, halason amonit atum rai krim, rai krim apotsi ilitum ke long-un-edetlo. Seta nangli pen neli, kavedet atum ke, pine rengdun mene pu la, lakh 1 lakh 2 a-contract choklemdunpo, nane self help group along 50,000 50,000 bak choram dampo, a-bill nangkipipeji ningkan 2 ke 3 laso self help group along la nimarli atum aphan ehem kapabang tot, nangkapachehang tot pu mo a-bill kelongthuji abangke apreng ta chitu thudor ke ale abangke aphi alam do. Parni ke berarti lapta bisari multa, laso abang nila, lapta bisari multa kelo pu laso isi alam the do. Ale kiri mar atiri ta ave thudet. Ilitum aphan nangpinchong abangke. Hala alanglitum abangke, atovar tangnon tangte non bill abangke lake kelonglo. Halatum abang. Laso akuti 30 a-bill longle pulo tangte, Tuliram Ronghang akehai ahem an cholongle ta jipui kali mati. La-an angdeng kali langpo. Seta halatum abangsi bill long aphrang nangji. Dak helo. Lasi non neli pudai abangke, leader pu komat aphansi pudamlo. Hala abang itum chini pame nang. Kali kalang aphi thok un toi abang chokche. Kanghu kanghi kadokave amonit aphan itum aphi thok un toi lo charli peme peme atum ta. Leader pu abang kopilo, neke nelo rat si lang. Harun isi alang dolo. Neli ta kang-iklo, hala pu abang ta kang-iklo. Jongsi neli inut leader amin amonitlo pulo tangte to nangli jun paphrang tha to nangli kang-ik chipeme tha. Mo ahin do pote neliphan ta nangpilo. Lasi matha nang ke. Hala aphansi leader pu-i. Labang chini peme nang. Lasi laphansi rat aphan kachinghon thek amonit pu puji. Non abang kalidetlo, ne ingkrangdetlang. Ne amam manang longdetlang. Ne mo ki-iksi ki-un-elo, kejangsi ki-un-elo pulote to, nangtum ta mo. Nangchi-endunlo, hala abang, lake leader kalidetlo. Lahelo, lason amonit atum aphan ilitum jongsi rat pen khindede pulote lake. Chokchelo lake. Halaso tharve kethor alam ta ningjelo. Lasi itum chonghongbomlang, moning ke dok-ikpo, moning ke dok-ikpo pu dokdetlo lake. Arong si thordaklo. Arong si thordaklo, dokdetlo lake. Jongsi le chonghong hala dak, hala arong arum along pu hudam dang ma sini thokdam dur sita dokdetlo lake. Lake thordakpo lake. Lar si lar nangpo, arong si lar nangpo lake. Labang ke ilitum ning chiki si melo. Lapen non kethom